Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya fattah, Allahumma ya alim, Allahumma ya khabir, Allahumma ya mubdi, Allahumma ya mu'id, Allahumma aftah alaina futuhal arifin وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Puji syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia-Nya. Kemudian selawat dan salam pada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, insyaallah kita akan membincangkan hari ini surah An-Nahl ayat 106 sampai ayat 109 Mari kita baca terlebih dahulu dan sila tuan-tuan baca bersama dengan saya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون صدق الله العظيم. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Barang siapa yang kafir kepada Allah setelah dia beriman, dia akan mendapat kemurkaan Allah, kecuali orang yang dipaksa kafir padahal hatinya tetap tenang dalam beriman. Maka dia tidak berdosa. Tetapi orang yang melapangkan dadanya untuk kekafiran, maka kemurkaan Allah menimpanya dan mereka akan mendapat azab yang besar.
Yang demikian itu disebabkan kerana mereka telah mencintai kehidupan di dunia daripada akhirat. Dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang yang kafir. Mereka itulah orang yang hati, pendengaran dan penglihatannya telah dikunci oleh Allah. Mereka itulah orang yang lalai. Pastilah mereka termasuk orang yang rugi di akhirat nanti. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, pada pertemuan lepas kita menjelaskan tentang bagaimana Allah Subhanahu wa taala menolak dakwaan-dakwaan orang kafir terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antara dakwaan mereka adalah menganggap bahawa Rasulullah SAW menulis Al-Quran ataupun mereka Al-Quran sebab diajarkan oleh seseorang. Dan seseorang itu adalah A'jami, orang bukan Arab atau orang yang tak bercakap Arab dengan baik. Kalau Allah bantah, bagaimana boleh Al-Quran ini berasal daripada seorang yang tak pandai bahasa Arab, yang tak menguasai bahasa Arab. Sebab Al-Quran itu mempunyai bahasa yang hebat dan bahasa Arabnya adalah tahap tinggi. Tak akan mungkin diambil ataupun dipelajari daripada orang yang tak pandai bahasa Arab. Dan sejarah pun membuktikan bahawasanya Rasulullah SAW tak pernah belajar dengan sesiapa pun juga dan tak pernah menuntut ilmu dengan individu manapun juga. Dan dibantah lagi oleh sebagian ulama bahwasanya tidak mungkin Rasulullah SAW mempelajari Al-Quran ini dari orang lain, sebab Al-Quran ini mengandungi ilmu yang bermacam-macam. Untuk menjadi seorang yang menulis seperti apa yang Al-Quran ini memerlukan kepada guru yang ramai. Dan sejarah juga membuktikan Rasulullah SAW tak pernah berguru dengan siapapun juga. Jadi ini bantahan Allah Subhanahu wa taala, dibantah oleh ulama-ulama yang lain. Dan saudara fillah ni kasih sekali. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang perangai orang kafirlah sebenarnya yang suka mereka-reka, membuat-buat, membuat kebohongan, membuat kedustaan. Ini adalah sifat mereka. Orang beriman dengan Allah dan hari akhirat tidak akan melakukan perkara itu. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, selepas Allah membincangkan tentang perkara yang kita sebutkan tadi, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan satu perkara yang berlaku pada sahabat Nabi yang teguh iman mereka dengan keislaman. Yang mana mereka ini ada yang dipaksa untuk murtad, dipaksa untuk keluar daripada Islam. Di antaranya adalah Ammar bin Yasir yang dipaksa untuk murtad sehingga mempertuhankan kembali berhala-berhala yang diyakini oleh orang-orang kafir Quraisy. Bagaimana kedudukan mereka itu ketika mereka dipaksa untuk murtad dan terkeluar dari mulut mereka kenyataan murtad itu? Apakah hukumnya? Maka ayat ini menjelaskannya. Namun demikian Allah juga menjelaskan tentang hukum murtad secara umumnya. Pada asalnya adalah murtad dilarang. Keluar daripada agama Allah adalah dilarang. Agama Islam tidak boleh dipermainkan. Kita tidak boleh memaksa orang untuk masuk Islam. Awak masuk Islam, tiada paksaan. Maka setiap kali ada orang yang nak masuk Islam, perlu ditanya terlebih dahulu, adakah orang yang memaksa awak untuk masuk Islam? Kalau jawab tidak, maka perlulah ketika itu dia diperkukuhkan imannya dan diingatkan bahawasanya kalau dah Islam, tak ada lagi dah untuk keluar daripada Islam. Kamu perlu berpegang teguh dengan Islam tersebut. Wa'tasimu bihablillah, berpegang teguhlah kamu dengan tali Allah, dengan Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW, dengan ajaran Islam itu sendiri. Walaupun suatu masa nanti kamu akan berada dalam keadaan susah, pegang elok-elok. Ya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka
Allah mengingatkan bahawa siapa yang telah masuk Islam lalu dia murtad, lalu dia keluar daripada Islam, maka Allah mengatakan bahwasanya, ya, walakin man syaraha bil kufri sadran, orang yang memang dia murtad itu karena ada keinginan sendiri, memang hati dia nak murtad, dia ingin menjadi orang yang bukan Islam, ya, keinginan dari diri mereka, dari dalam hati mereka sendiri tu, maka mereka itu fa'alaihim ghadabum minallah, mereka ini akan mendapatkan kemurkaan daripada Allah Subhanahu wa taala, walahum azabun azim, kata Allah, dan bagi mereka ini juga akan mendapatkan azab yang pedih. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengancam orang yang murtad dengan yaitu kemurkaannya dan azab yang pedih. Dan ulama mengatakan azab yang pedih bagi orang yang murtad ini di dunia dan di akhirat. Di dunia ada hukum khas untuk orang murtad. Di dalam hadis sahih Bukhari dan Muslim menyatakan bahwasanya memang orang murtad ini ada hukumnya. Di antaranya dia boleh dihukum bunuh, tuan-tuan sekalian. Ada hukum dia, tuan-tuan sekalian. So, jangan permainkan agama Allah ini. Apabila kita dah masuk Islam atas kesedaran kita sendiri dan atas kita tahu bahawa ia adalah agama yang benar, maka kita pegang elok-elok. Jangan lagi kita berpatah balik. Kita keluar daripada Islam, memeluk agama yang lain pula, ataupun tidak meyakini agama langsung, umpamanya. Maka saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita perlu berpegang. Ya, jadi orang yang murtad, sedangkan dia memang tak ingin murtad, dipaksa untuk murtad. Seperti yang berlaku pada Ammar bin Yasir yang saya katakan tadi. Apa hukumnya? Maka ketika dia murtad karena dipaksa, ia tidak ada dosa apa-apa. Dia tidak akan dilaknat oleh Allah, tak akan dimurkai oleh Allah. Allah tak akan azabnya sebab dia melakukan itu kerana terpaksa. Ada 3 golongan, kata Rasulullah SAW, yang mana diangkat daripada mereka hukuman. Mereka apabila melakukan kesalahan itu tidak akan dihukum. Maka salah satunya adalah daripada anis sabi hatta yahtarima, daripada kanak-kanak yang belum balik sehinggalah dia balik. Kalau kanak-kanak yang belum balik melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, maka mereka tidak berdosa. Yang kedua apa dia? Iaitu wa anil majnuni hatta yafiqa, daripada orang yang gila, hilang akalnya. Padahal dulu dia pandai, dia cerdik, mana tiba-tiba hilang akalnya. Jadi dia orang gila, tuan-tuan. Maka selagi dia dalam keadaan sakit gila tersebut, maka tiada hukum baginya ketika dia melakukan perkara dosa. Seperti mungkin dia ambil barang orang, dia curi punya orang lain, ya kan? Jadi Allah tidak menghukumnya, diangkat hukum daripada mereka. Dan yang ketiga adalah daripada orang yang dipaksa. Ya, wa man istukriha, dan daripada orang yang dipaksa, maka diangkat hukuman. Mereka tak ada hukuman dan tak ada dosa juga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah Allah tak akan hukum apa-apa. Maka Ammar bin Yasir ketika dipaksa oleh orang kafir Quraisy untuk murtad, meyakini Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala, karena dahsyatnya siksaan tersebut, meninggal ibunya, meninggal ayah dia sendiri. Keluarga yang awal-awal syahid, tuan-tuan, yang mati di jalan Allah Subhanahu wa taala, keluarga Yasir ini, iaitu Sumayyah ibu kepada Ammar, kemudian Yasir ayah kepada Ammar, yang meninggal dunia disebabkan siksaan yang mereka hadapi demi mempertahankan agamanya. Mereka berdua ini tidak mau mengatakan perkataan yang kafir, tuan-tuan, perkataan yang mengandungi syirik sampai dia mati. Ya, Ammar yang menyaksikan dahsyatnya siksaan pada ayah dan ibunya dan juga pada dirinya sendiri, sehingga pada satu masa dia kata dia macam pengsan-pengsan, kemudian dipaksa untuk menyatakan bahawa Tuhannya adalah Lata wal Uzza, disebutkan pada waktu itu. Terkeluar dari mulutnya mengatakan bahawa Tuhan aku adalah Lata wal Uzza. Ya. Karena dia mengatakan tersebut, lalu orang Quraisy pada waktu itu melepaskannya. Dan ketika dilepaskan itu, dia terus datang jumpa Rasulullah SAW dalam keadaan menangis. Ya Rasulullah, habislah aku ya Rasulullah.
Maka Rasulullah bertanya, apa yang berlaku dengan engkau wahai Ammar? Sesungguhnya aku telah mengatakan kata-kata yang berunsur kekafiran ya Rasulullah. Orang Quraisy memaksa aku untuk mengatakan Tuhan aku adalah Lata wal Uzza. Lalu aku katakan ya Rasulullah, maka alangkah sedihnya hati aku dengan apa yang telah aku lakukan ini ya Rasulullah. Adakah aku boleh lagi untuk bertaubat, untuk menjadi seorang mukmin yang baik? Maka Rasulullah SAW ketika itu menyapu air mata Ammar bin Yasir. Lalu dia berkata, wahai Ammar, bagaimana hati engkau ketika engkau mengatakan itu? Hatiku ya Rasulullah tetap dalam Islam. Mulut aku yang mengatakan kata-kata tersebut, tapi hatiku tetap mempertuhankan Allah semata. Maka apa jawab Rasulullah SAW? Kalau engkau dipaksa lagi untuk menyatakan itu, wahai Ammar, engkau katakanlah, insya Allah engkau tidak akan kena hukuman Allah Subhanahu Wa Taala dan engkau tidak berdosa. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini yang dimaksudkan oleh ayat ini, illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnun bil iman, kecuali orang yang dipaksa dan ketika dipaksa itu hatinya penuh dengan keimanan. Tak ada pun unsur meyakini agama lain selain daripada agama Islami. Tidak meyakini Tuhan lain selain daripada Tuhan Allah Subhanahu Wa Taala. Hatinya penuh dengan iman. Tak ada lagi unsur kesyirikan, kekafiran dalam hatinya. Maka insya Allah orang seperti ini Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan. Ya, Allah tidak akan melihat apa yang dilakukan itu sebagai dosa. Maka tuan-tuan perempuan dikasihi sekalian, ulama tafsir seperti Imam Ibnu Katsir menyatakan bahawasanya orang yang dipaksa melakukan dosa sehingga melibatkan nyawa, dalam arti kata tuan-tuan dikasihi sekalian, disebabkan oleh paksaan itu mungkin boleh dibunuh, kan? Maka dia mempunyai dua pilihan. Pilihan pertama adalah iaitu menolak paksaan tersebut. Ya, tidak mahu menerima paksaan tersebut seperti yang dibuat oleh siapa dia? Oleh ibu dan ayah kepada Ammar ini, sehingga dia mati di jalan Allah. Mati dia di jalan Allah itu syahid, dia akan mendapatkan kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ya? Ataupun pada Bilal bin Rabah. Kita dengar kisahnya selalu, bagaimana Bilal bin Rabah diseksa oleh orang kafir Quraisy sehingga dia nak pengsan, nak mati juga. Diletakkan batu yang panas di atas dadanya di tengah padang pasir yang begitu teriknya. Dan ketika itu Bilal bin Rabah disuruh untuk menyatakan Tuhannya Lata wal Uzza juga, tapi dia tak pernah mengatakan, dia tetap mengatakan Ahad, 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 Tuhanku hanya satu, yaitu Allah saja. Ya. Dan dia tak pernah mengatakan kata-kata kekufuran tersebut. Ini tuan-tuan dan saya lagi hebat, lagi dahsyat. Ya? Atau yang seperti yang berlaku kepada seorang sahabat yang bernama Abdullah bin Huzaifah al-Sahmi, tuan-tuan. Ia adalah sahabat yang mulia, yang pernah diutus pada zaman Umar bin Khattab menjadi panglima perang menaklukkan atau melawan Rum, tuan-tuan. Maka dalam peristiwa perperangan melawan Rum tersebut, Abdullah bin Huzaifah as-Sahmi dan bersama beberapa orang bala tenteranya berjaya ditawan oleh orang-orang Rum. Ya, ditawan, mereka ditangkap, kemudian mereka dipenjarakan. Dan ketika dipenjarakan itu, keluarkanlah ya Abdullah bin Huzaifah as-Sahmi dan dipanggil menghadap Raja Rum ketika itu. Dan dikatakan kepadanya, wahai Abdullah bin Huzaifah as-Sahmi, mahukah kamu masuk agama Kristian dan meninggalkan Islam? Kalau kamu mau murtad daripada Islam, maka aku akan kongsikan kuasa yang aku ada. Maknanya dia akan diberi kekuasaan nanti, kerajaan nanti. Dalam riwayat dikatakan adalah bahwasanya Abdullah bin Huzaifah as-Sahmi ini kalau dia mau murtad dan bersama dengan tentera Rum,
nanti dia berjaya menguasai tanah Arab, maka tanah Arab ini akan dibagi kepada Abdullah bin Huzaifah As-Sahmi. Dia akan jadi raja, tapi raja boneka kepada Rum. Ya. Kalau kamu murtad, kamu akan aku kongsikan kuasa. Aku akan bagi kuasa kepada kamu nanti. Dan aku akan kawinkan kamu dengan anak aku. Masya Allah. Ya. Ini sebagaimana yang ditulis oleh Ibnu Katsir dalam tafsir beliau, tuan-tuan, bahwasanya Abdullah bin Huzaifah As-Sahmi ini ditawarkan seperti itu. Apa jawab Abdullah ketika itu? Kalaupun engkau memberikan semua yang engkau miliki, semua yang dimiliki oleh orang Arab engkau bagi padaku. Apa yang engkau ada dan orang Arab ada, engkau bagi padaku. Dengan harapan aku mau meninggalkan agama Muhammad SAW, meskipun hanya sekejap mata, aku tidak akan buat. Aku tak akan lakukan itu. Aku akan tetap berpegang dengan agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad ini. Ya, ini jawaban Abdullah bin Huzaifah As-Sahmi, tuan-tuan. Dia tak takut, dia tak gerun, ataupun dia tidak tergoda dengan tawaran yang dikemukakan oleh Raja Rum pada waktu. Dia berpegang dengan agama Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika itu Raja Rum ini memerintahkan agar Abdullah bin Huzaifah As-Sahmi ini disalib, tuan-tuan. Disalib. Dan lepas disalib, dipanah tangan dan kaki dia. Ya, begitu dahsyatnya terpekik Abdullah bin Huzaifah As-Sahmi ketika itu. Dan ketika dah kena tangan dan kaki itu, datang Raja Rum lagi dan menawarkan kepadanya, kalau kamu murtad, kamu akan aku lepaskan. Ya? Maka tetap Abdullah bin Huzaifah As-Sahmi tidak mahu, tuan-tuan kasih. Dia menolak, dia tetap menolak. Ya? Kemudian Raja Rum ketika itu menyuruh kaki tangannya untuk menurunkan Huzaifah As-Sahmi. Lalu disuruh untuk membuat kuali besar. Ya? Kuali besar, dan dimasukkan ke dalamnya minyak yang panas. Ya? Dan dipanaskanlah dengan kuali itu juga. Lalu diambil salah seorang daripada bala tentera Islam yang ada, ditawan bersama dengan Abdullah bin Huzaifah bin As-Sahmi ini, tuan-tuan. Dimasukkan ke dalam kuali itu, langsung habis daging-dagingnya, dan tinggal tulang saja lagi. Tak berbekas apa-apa, tulang saja yang tinggal lagi, tuan-tuan. Maka dengan harapan, dengan ditunjukkan dahsyatnya siksaan tersebut, Abdullah bin Huzaifah As-Sahmi, tuan-tuan, mahu murtad. Maka Raja Rum ketika itu bagaimana? Kamu mau diazab seperti itu? Maka kata Abdullah bin Huzaifah As-Sahmi, tuan-tuan, aku tak kisah. Engkau nak masukkan aku pun tak kisah, tak masalah. Dia kata, silakan, saya tak takut. Melihat kesungguhan Abdullah bin Huzaifah As-Sahmi ini, tuan-tuan, akhirnya, tuan-tuan kasih sekalian, Raja Rum sangat kagum, lalu menurunkan tuntutan dia. Kalau begitu, dia nak cuba menghinakan Abdullah bin Huzaifah As-Sahmi, tuan-tuan. Aku boleh saja melepaskan engkau dan juga melepaskan orang-orang Islam yang ada bersama dengan kamu yang aku tawan ini, dengan syarat, kamu cium kepala aku. Ya, mencium kepala pada waktu itu bagi orang Rom, tuan-tuan, satu penghinaan. Maka Abdullah bin Huzaifah As-Sahmi ketika itu memikirkan dan menimbang, kalau aku hanya buat mencium atau menghinakan diriku di hadapan Raja Rum ini, tetapi dengan itu akan selamat orang Islam, aku akan buat. Maka tawaran Raja Rum yang terakhir ini diterima oleh Abdullah bin Huzaifah As-Sahmi. Maka diciumlah kepala Raja Rum oleh Abdullah bin Huzaifah As-Sahmi, lalu dia dilepaskan bersama dengan tentera-tentera Islam. Dan ketika sampai pada
Umar bin Khattab, tuan-puan kasih sekalian. Apa kata Umar bin Khattab? Merupakan satu keharusan dan kewajipan bagi atau kemestian bagi setiap orang Muslim untuk mencium kepala Abdullah bin Huzaifah, dan aku yang akan memulainya. Sebab apa? Dia telah menyelamatkan umat Islam. Tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian, poin yang ingin kita ambil daripada kisah Huzaifah As-Sahmi ini adalah ketika kita dipaksa, sebenarnya kita ada pilihan. Sama ada tuan-puan nak memilih untuk menolak paksaan tersebut dan tak mau ikut kepada apa yang dipaksakan, seperti Bilal bin Rabah, ibu bapa kepada Ammar, ataupun Abdullah bin Zaifah As-Sahmi yang kita sebutkan tadi itu. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, itu adalah tindakan yang lebih berani dan lebih hebat lagi. Balasannya di sisi Allah Subhanahu wa taala sangat hebat dan sangat dahsyat. Ya. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, tuan-puan ada pilihan kedua. Ya. Ini apabila melibatkan nyawa, ya. Kalau hanya setakat tuan-puan dan kasih sekalian perkara-perkara yang ringan, ya kan, disebabkan oleh dipaksa tersebut, kita tak ada kerja, tak ada kerja je, ya kan, maka tuan-puan ini tak seperti itu. Ini paksaan yang melibatkan nyawa, yang menyebabkan orang itu mati. Barulah di sini ada pilihan, tuan-puan. Jadi yang pilihan kedua adalah menerima paksaan tersebut, dengan syarat pada waktu menerima paksaan tersebut, kita tak cenderung kepada apa yang mereka tawarkan tersebut. Hati kita sebenarnya cenderung kepada Islam, cenderung kepada amalan ketaatan. Ya. Maka kita terima dalam keadaan hati menolak. Ini seperti yang dilakukan oleh Ammar bin Yasir. Dalam hal ini kita menerima rukhsah, nama dia. Menerima keringanan daripada Allah Subhanahu wa taala. Keringanan itu adalah menerimanya dengan tujuan untuk menyelamatkan diri kita, menyelamatkan nyawa kita. Nyawa, tuan-puan, di antara perkara yang perlu kita jaga. Maqasidus syariah, ya. Dan antara tujuan syariat adalah untuk menjaga nyawa, tuan-puan. Jangan kita biarkan nyawa kita mati, ataupun mati tanpa ada sebab yang jelas, sebab yang dibenarkan. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, jadi menerima karena terpaksa diharuskan setakat mana dia boleh menyelamatkan nyawa kita. Tapi kalau hanya disebabkan oleh habuan dunia saja, kalau kamu tak mau seperti ini, aku tak akan bagi ini, aku tak akan bagi itu. Lalu kita, tuan-puan kasih sekalian, karena mengharapkan habuan dunia tersebut, lalu kita tinggalkan perkara yang utama dalam agama kita. Ini adalah satu kehinaan bagi diri kita sebenarnya. Wa'iyadzubillah min zalik, tuan-puan kasih sekalian. Maka Allah Subhanahu wa taala menyebutkan apabila ada orang yang murtad, bukan karena terpaksa, tapi memang karena dia ada keinginan menjadi orang kafir. Apalagi, tuan-puan, ada setengah mereka murtad, tuan-puan, karena nak kahwin dengan orang bukan Islam. Sayang, seribu sayang, tuan-puan, ada perkara ini berlaku dekat Indonesia, tuan-puan. Ada artis yang murtad masuk Kristian. Sebab apa? Jatuh cinta dengan pelakon yang bukan Islam tu, orang Kristian tersebut. Dia jual agamanya karena cinta lah, nama dia kata. Ini adalah satu kehinaan, tuan-puan. Haram bagi wanita Muslim kahwin dengan orang bukan Islam. Ya, sama ada ahlul kitab, orang Kristian ataupun orang Yahudi, apalagi orang yang Hindu ataupun Buddha, haram hukumnya. Tak boleh, tuan-puan. Tidak dibenarkan berkahwin dengan bukan Islam. Ya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, jangan sampai menjual agama kita, menjual akidah kita disebabkan oleh habuan dunia. Ya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, dari segi tadabbur, apa yang boleh kita ambil di sini, tuan-puan? Kita dapatkan bahwasanya ada situasi-situasi tertentu yang mana mukmin produktif berada dalam keadaan terpaksa, dalam keadaan yang sukar untuk dia memutuskan mana yang perlu dibuat, dan keadaan itu keadaan yang melibatkan perkara yang asasi, boleh menghilangkan nyawanya, menghilangkan ini. Dan ketahuilah, tuan-puan kasih sekalian, dia ada pilihan pada waktu itu. Ya,
Allah Subhanahu wa taala memberi kita pilihan, sama ada kita nak kukuh dengan pendirian kita ataupun kita mengalah demi kemaslahatan yang lebih baik lagi. Seperti yang berlaku pada Huzaifah, ya, Abdullah bin Huzaifah As-Sahmi yang kita sebut tadi. Yang mana dia diberi pilihan. Pilihan terakhirnya adalah yaitu kalau kamu nak bebas dan orang Islam pun bebas, engkau cium kepala aku akan bebaskan. Maka hal yang seperti itu mengalah, tak apa. Hanya sekedar perkara yang menghinakan di segi dunia saja, tetapi di sisi Allah Subhanahu wa taala karena kita menyelamatkan umat Islam, maka ia boleh kita lakukan. So saudara fillah yang dikasihi sekalian, tuan-puan, mukmin produktif tu bijak dalam menentukan situasi yang dia terpaksa ini. Ya, dia pandai bahwasanya ada situasi yang menyebabkan dia memang mau tak mau menerima tawaran tersebut. Tapi dengan syarat kemaslahatan yang besar di belakangnya. Ya. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, ya, ada masa dia tak boleh. Dia berpegang teguh dengan pendirian tersebut. Dia tak akan bergeming ataupun tak akan berubah dengan pendirian yang dia pilih tersebut. Ini sikap orang mukmin produktif, tuan-puan. Jadi ada masa dia tegas dan ada masa dia tu boleh bertolak ansur. Ya. Tidak selama-lamanya, tuan-puan, seorang mukmin tersebut dengan satu sikap saja. Tak boleh, ataupun tuan-puan, satu sikap iaitu tak boleh bekerja sama langsung dengan sesiapa pun juga. Sebab tuan-puan lihat Rasulullah SAW ada masanya dia tanazul. Istilah dalam bahasa Arab, tuan-puan, tanazul. Tanazul ini adalah mengalah. Seperti dalam perjanjian Hudaibiyah. Perjanjian Hudaibiyah kalau kita lihat, yang untung pada waktu itu adalah orang kafir Quraisy. Dan Rasulullah ketika itu rugi sebenarnya. Sebab apa? Hanya perkara yang manfaatnya secara zahir pada waktu itu lebih kepada orang kafir. Tapi Rasulullah SAW pilih pendekatan mengalah itu. Ternyata mengalah Rasulullah itu ada hikmahnya. Bahkan Allah anggap dengan mengalahnya Rasulullah SAW tersebut, Allah menganugerahkan kemenangan. Maka ayat surah Al-Fath, tuan-puan dan sekalian, itu bukan ayat berkaitan dengan pembukaan kota Mekah sebenarnya. Ayat itu turun, tuan-puan, selepas perjanjian Hudaibiyah. Ya? Bahawa dengan mengalahnya Rasulullah SAW tersebut, Allah Subhanahu wa taala ingin menganugerahkan kemenangan, kehebatan, ya, kebaikan yang banyak daripada mengalah tersebut. Jadi ada masanya kita kena teguh dengan pendirian kita dan ada masanya kita mengalah. Mengalah itu hendaklah atas alasan yang lebih nampak maslahatnya. Baik, tuan-tuan puan-puan kasih sekalian, alhamdulillah ada bersama kita pada petang ini 37 orang. Mudah-mudahan tuan-puan kasih sekalian dapat terus bersama dengan kita sampai ke akhirnya. Ada Mak Tam ni. Apa khabar Mak Tam? Mak Tam turut melihat Kak Zarina, Kak Halimatun, ahlan wa sahlan. Kak Siti Hajar, juga Kak Normah, ya. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Haji Syukur, ada pengajian kah? Tuan Haji Syukur, pengajian mana Tuan Haji maksudnya? Ini petang ni kita ada ni, ya. So tak ada, kita akan jalan. Yang tak ada nanti Tuan Haji, iaitu kelas balaghah. Ustaz kita macam ada masalah sikit dengan jadual dia. Dia perlukan masa untuk menyusun kembali jadual dia. So kita agak agak masalah sedikit dengan jadual dia. Semalam kelas terjemahan saya yang handle, sepatutnya ustaz tu. Ternyata dia ada hal, ya. Baik, tuan-tuan puan-puan kasih sekalian, ahlan wa sahlan kepada yang bergabung, dan sekali lagi tolong kalau tuan-puan share kalau sekiranya tuan-puan ingin manfaat lebih luas, ya, agar tuan-puan dapat pahala. Kata Rasulullah SAW, ad-dalu 'alal khair kafa'ilihi. Kalau tuan-puan rasa majlis ilmu kita ini baik, tuan-puan kongsi-kongsikanlah, mudah-mudahan manfaatnya akan lebih luas lagi. Tuan-puan tak payah nak ceramah. Tuan-puan kongsi je, orang dapat manfaat daripada ceramah, tuan-puan akan dapat sekali. 100 dia dapat, 100 juga tuan-puan dapat. Sebagaimana sabda Rasulullah, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajrun
ajru man amila biha. Ya. Orang yang menunjukkan perkara yang baik lalu orang lain ikut, maka dia akan dapat pahala orang lain itu, dia akan dapat pahala daripada orang itu juga. So tuan-puan dan sekalian, sila tuan-puan share dan kongsi majlis ilmu kita ini. Baik, itu tafsiran dan tadabbur kepada ayat 106 surah An-Nahl. Mari kita lanjutkan pada ayat selanjutnya, ayat 107. Yang mana Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan lebih lanjut, tuan-puan. Punca utama manusia murtad, manusia meninggalkan agama Allah ini, ya, manusia tak kuat berpegang dengan pendiriannya, bersama dengan Islamnya, bersama dengan keimanannya. Ada sebabnya. Sebabnya apa dia? Yaitu lebih cinta dunia daripada akhirat. Ya. Biasanya orang yang memilih murtad disebabkan oleh habuan dunia yang bakal dia dapat, dan dia menganggap habuan dunia itu segala-galanya. Habuan dunia itu bermanfaat bagi dia, akan menjadi bekal dia. Boleh menjadikan hidupnya lebih senang, lebih tenteram. Padahal sebenarnya dengan memilih kemurtatan ataupun kekafiran tadi akan menyebabkan hidupnya lebih merana lagi sebenarnya, lebih sengsara laginya. Mungkin tuan-puan dari segi duniawi dia dapat, ya, dari segi kemegahan dan kemewahan dunia ditawarkan kepadanya. Di Indonesia tuan-puan semua ada tahu. Indonesia ada dulunya ustaz, tuan-puan, dia murtad. Ustaz ni dia murtad atau masuk Kristian. Nauzubillah min zalik, tuan-puan. Lepas masuk Kristian tersebut ditawarkanlah untuk macam-macam, tuan-puan, sehingga hidup dia mewah. Ada satu ustaz itu, anak-anak dia melawan kepada dia. Anak-anaknya justru berusaha untuk memindahkan dia kembali kepada Islam. Tapi karena dia memang dah memilih jadi murtad, tuan-puan, Allah tutup hati dia. Sehingga ungkapan-ungkapannya selalu menyerang Islam, selalu memburuk-burukkan Islam. Apa sebab dia nak habuan dunia? Tuan-tuan, puan-puan kasih sekalian, kalau tuan-puan nak habuan dunia, memang tuan-puan akan dapatkan daripada orang bukan Islam. Apalagi dengan tuan-puan menyokong mereka, menghentam Islam pula, memburuk-burukkan Islam pula. Lagilah tuan-puan, mereka akan memberikan tuan-tuan perempuan sekalian habuan dunia yang Masya Allah. Bagi mereka, dunia ini senang mereka bagi, sebab mereka banyak memiliki tersebut. Dan tuan-puan kasih sekalian, ada orang sebaliknya, ya, walaupun diberikan habuan dunia, ya, tetapi dia tidak berubah. Dia tetap mempertahankan keimanannya. Dan inilah yang Allah Subhanahu Wa Taala puji. Orang yang seperti ini, orang yang lebih mencintai akhirat. Orang yang lebih mencintai Allah daripada manusia. Lebih mencintai akhirat daripada dunia ini. So, apa punca orang meninggalkan Islam? Puncanya sebenarnya duniawi. Punca orang meninggalkan ketaatan, dari sebelumnya dia adalah seorang yang taat, adalah dunia dalam hati dia. Garis bawahi perkataan dunia. Istahabbul hayatad dunia, lebih cintakan kepada dunia. Maka hati-hati tuan-puan, apabila dunia dalam hati kita, iman boleh terjual, akidah kita boleh tergadai, ketaatan kita boleh hilang. Maka jaga iman kita agar tetap tersemai dalam hati kita, tumbuh dan subur dalam jiwa kita, sehingga kita merasa bahawasanya Allah itu sangat dekat dengan kita. Akhirat itu lebih hebat bagi kita. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka kesan orang yang murtad apa dia, tuan-puan? Kesannya adalah nanti dia akan susah untuk memperoleh petunjuk lagi. Islam apabila sudah ditinggalkan, maka akan menyebabkan nanti walaupun dikemukakan kepadanya hujah-hujah, apabila dinampakkan kepadanya kebaikan-kebaikan, dan dia nampak sendiri nanti keburukan-keburukan yang ada pada agama baru yang dipeluk tersebut, tapi karena sudah meninggalkan Islam tadi itu, Allah kunci hati dia nanti.
Allah tutup hati dia nanti. Dia segan, dia malu untuk kembali untuk memeluk Islam. Sebab hatinya sudah ditutup oleh Allah. Hidayah taufik. Ingat, kita ada hidayah. Kita dah bincang di awal-awal surah An-Nahl dahulu, bahawa kita ada hidayah irsyad. Hidayah irsyad Allah akan selalu tunjukkan kepadanya. Allah akan nampakkan kepadanya kebaikan-kebaikan Islam, keagungan-keagungan ajaran agama Allah ini. Allah tunjukkan kepadanya. Dan Allah akan tunjukkan juga nanti keburukan, kebobrokan agama yang dia peluk, yang diamalkan selepas dia Islam tersebut. Dia akan nampak nanti itu. Tapi tuan-puan kasih sekalian, karena hati dah dipenuhi oleh dunia, maka keburukan agama baru yang dia peluk tersebut dan kebaikan dan keindahan Islam yang dia selalu nampak, tuan-puan, sudah tidak merubah hatinya lagi dah. Hati dia keras dah. Hidayah taufik sudah tidak boleh masuk dalam jiwa dia lagi dah. Hidayah taufik ini akan menyebabkan kita berbuat sesuatu yang susah, tuan-puan. Satu yang berat, tapi kita usahakan juga, kita dapat untuk melakukannya. Namun orang yang sudah murtad, tuan-puan, orang yang dah keluar daripada Islam, maka orang ini sangat susah untuk berbuat sesuatu yang berat. Kalau orang dahulunya kafir ataupun bukan Islam, lalu dia masuk Islam, dia dapat hidayah, tuan-puan, dan hidayah taufik dia dapat. Tuan-puan tengok macam mana dia berpegang dengan Islam. Orang lain tak boleh buat, dia boleh buat. Seperti Ustaz Abid Liu, kan? Masya Allah. Tuan-tuan, perempuan yang kasih sekalian, tuan-puan sokonglah perniagaan Ustaz Abid Liu. Sekarang kalau tak silap dia membuka, apa nama dia? Mini market, kalau silap. Minimart. Tuan-puan belilah barang. Kalau di tempat tuan-puan ada tempat beli barang daripada minimarket tersebut. Baik, tuan-puan dikasih sekalian. Jadi, insya-Allah kalau seorang yang berpegang teguh dengan agama Allah, walaupun dia dulu bukan Islam, Allah akan bagi petunjuk. Akan Allah bimbing dia sehingga dia melakukan sesuatu yang kadang-kadang bagi orang Islam biasa atau born as Muslim, tuan-puan saya, mustahil dia buat atau susah sangat dia buat, tapi bagi dia kadang-kadang boleh. Ini dia hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka jangan lalai atau jangan sia-siakan hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Hidayah Allah sangat mahal. Ingat, sekali kita abaikan, sekali kita sia-siakan, nanti susah nak dapat balik. Sekali kita dapat, tuan-puan pegang teguh elok-elok, beramal dan konsisten dengan amal kita. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, jika demikian yang berlaku pada orang murtad dan orang kafir, tuan-puan, mereka terlalukan cinta dunia, dan mereka nanti akan susah untuk mendapat hidayah. Maka dari segi tadabbur kita, mukmin produktif sebaliknya. Mukmin produktif selalu mengisi hatinya, memenuhi jiwanya dengan cinta akhirat. Sehingga akhirat itu adalah menjadi keutamaannya dalam hidupnya. Apapun nanti demi akhirat. Walaupun kadang-kadang dunia dia rugi. Walaupun kadang-kadang hal-hal dunia terpaksa ditinggalkan. Kekayaan yang melimpah ruah ataupun peluang-peluang yang orang berikan kepadanya, tapi dengan syarat menggadaikan iman dan ketaatannya, bagi dia tidak. Dia tak boleh. Maka dia akan lebih memilih akhiratnya. Di Indonesia, tuan-puan, ada seorang mu'alaf juga hampir sama dengan Ustaz Abid Liu ni, iaitu Koh Steven nama dia. Koh Steven, kalau tuan-puan search dekat YouTube boleh cari Koh Steven. Koh Steven ni, tuan-puan, merupakan anak kepada jutawan kaya, keluarganya keluarga apa namanya itu, boleh dikatakan keluarga jutawan di Malaysia. Kalau tak silap saya, memiliki kilang-kilang rokok di Malaysia tersebut, itu di keluarga dia, tuan-puan. Maka Allah bagi hidayah pada dia, tuan-puan, dia masuk Islam. Masya Allah. Ketika dia masuk Islam, tuan-puan, banyak dugaan. Dia cerita, tuan-puan, banyak dugaan dia dapatkan. Tapi dia berpegang dengan Islam. Dia beramal dengan Islam.
Sampai sekarang tuan-puan dia mempunyai Masya Allah juga bisnis yang menolong orang Islam. Sehingga jutawan. Dan duit dia dikeluar pun dia tak berkira tuan-puan. Dia habiskan duit dia untuk membantu orang. Ya? Kalau tak silap, NGO dia adalah Mu'alaf Center kat Malaysia. Ya? Dan dia dah merata dunia kalau silap. Mu'alaf Center. Kalau kat Indonesia, di belakang dia tuan-puan penggerak namanya Cox Steven. Cox Steven. Dia Mu'alaf masuk Islam. Dia pegang tuan-puan. Dia selalu bercakap Masya Allah bab akhirat. Bercakap yang menyebabkan kita lebih cinta pada Islam. Lebih mengutamakan akhirat tuan-puan. Cinta kepada Allah yang menyebabkan kita tak ada ertinya dunia ini bagi kita. Kadang-kadang kita yang Muslim dah lama ni tuan-puan, ya Allah, tak boleh buat seperti apa yang dia buat. Ya? Dahsyatnya tuan-puan. Jadi ini hidayah Allah tuan-puan. Dan mukmin produktif seperti itu. Dan insya Allah dunia tidak akan merosak dia. Hatinya dah penuh dengan akhirat tuan-tuan. Hatinya dah penuh dengan Allah Subhanahu wa taala. Inilah mukmin produktif tuan-tuan. Mukmin yang akan menjadikan hidupnya untuk akhirat. Hidupnya untuk Allah Subhanahu wa taala. Ya. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian. Kita masuk pada ayat ke-108, masa dah nak dekat habis. Dan di sini ada beberapa komen mungkin Okay, terima kasih pada Kak Rahima yang memberikan ringkasan. Ya, dan juga kepada Haji Syukur. Ya, Tuan Haji Syukur, betul, kelas balarah tak ada malam ini. Kita tunda ke minggu depan sebab Ustaz dalam keadaan situasi yang tak stabil, dia kata. Sebab adanya perubahan-perubahan masa mengajar dia dekat surau-surau dan masjid-masjid menyebabkan program dia dengan Apkaf macam kacau bilau sikit. So Tuan Haji, insyaAllah nanti kita akan cuba settlekan. Saya pernah dengar kes tu di sana macam-macam ada. Betul lah Haji. Ini kat Indonesia macam-macam ada. Semua ada. Tak pelik dah. Kena banyak berdoa agar Allah sentiasa menolong kita agar iman kita teguh betul. Amin amin ya rabbal alamin. Semoga semua yang dapat bersama dengan kita pada petang ini, Allah kuatkan iman dia, Allah pelihara keyakinannya sehingga bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah bantu dia ketika di dunia ini, ketika di alam barzakh dan juga ketika di akhirat nanti. Sehingga bertemu dengan Allah dalam keadaan dia reda dan kita pun reda. Baik, saudara fillah yang kasih sekalian. Kita masuk pada ayat 108. Maka ayat 108 tuan-tuan dikasih Allah menjelaskan lebih lanjut kesan daripada kemurtatan tadi. Kesan daripada memilih kekufuran daripada iman. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Ya. Ulaika alladhina taba'allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim. Mereka itu karena memilih kekafiran dalam hidup mereka daripada iman, memilih dunia daripada akhirat, memilih manusia daripada Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan kunci hatinya. Bukan hati saja, pendengarannya, penglihatannya, sehingga tuan-puan sekalian mereka susah untuk hatinya ni menerima kebenaran. Dan apabila mendengar kebenaran dan melihat kebenaran, tuan, dia akan berusaha untuk menghindar, menjauh. Dia tak boleh, tuan-puan, dia akan cuba menghindar daripada kebenaran yang kadang-kadang dah nampak sikit tu, tapi dia tak ingin lebih lagi dah. Kadang-kadang ada perhujaan tentang Islam yang benar, tuan-puan. Dah nampak kebenaran hujah tersebut dan dia cepat-cepat untuk menepisnya, tuan-puan. Dia cepat-cepat akan tinggalkan. Dia tak mau duduk lama-lama untuk membincangkan Islam, membincangkan kebenaran agama Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Allah Subhanahu wa taala dah kunci hati dia. Dah kunci pendengarannya dan kunci penglihatannya sehingga tak teringin lagi dah untuk mendengarkan kebaikan Islam, kebaikan agama Allah ini. Ya.
ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa'iyadzubillah min zalik. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, dan kata Allah, mereka ini bagaimana? Wa ulaika, dan mereka itulah orang-orang yang lalai, kata Allah. Ya, selain itu Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahwasanya golongan ini wa ulaika humul ghafilun. Orang yang ghafil, orang yang lalai itu adalah ketika hati, pendengaran, penglihatannya sudah dikunci oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga tak boleh lagi dah untuk menerima kebenaran. Apapun yang dia buat nanti, perkara yang lalai, perkara yang leka, perkara yang berdosa. Dia lebih cintakan dosa. Dia cintakan nanti perkara yang lara atau apa istilah. Dia tak boleh lagi dah dalam ketaatan. Berat bagi dia, susah tuan-puan melihat. Nanti dia akan melihat orang solat, bagi dia berat nanti. Ketika melihat orang pakai tudung tuan-puan, bagi dia adalah satu yang menyeksakan. Ya? Ada orang memang terseksa melihat orang pakai tudung secara syar'i tuan-puan. Sakit hati dia. Ya? Ini penyakit hati yang ada pada orang tersebut. Ya? Sebabkan apa? Allah dah tutup hati dia. Ada kadang-kadang sekarang ni liberalis, tuan-puan, orang-orang liberalis yang justru tuan-puan sakit hati tengok orang hafal Quran. Dia kata tutuplah tahfiz-tahfiz tersebut. Ini pun hati apa ni tuan? Hati kafir, ya kan? Walaupun dia mengaku Muslim, ya kan? Tapi hati kafir sebenarnya. Tak suka melihat orang mengajarkan Islam di sekolah-sekolah Islam. Ini semua Arabisasi, dia kata. Ini tak boleh ni. Ya? Ini penyakit manusia, tuan-puan. Penyakit manusia yang sudah ditutup hatinya. Wa'iyadzubillah. Mereka ini akan selalu berada dalam ghaflah, ya? Dalam kelalaian. So, dari segi tadabbur kita pada ayat ini, saya perlu cepatkan sebab kita dah nak habis dah. Mukmin produktif amat menghargai nikmat hati, nikmat pendengaran, nikmat penglihatan yang Allah bagi kepadanya. Maka mereka berusaha untuk mengoptimalkan, memaksimalkan fungsi hatinya, fungsi pendengarannya, fungsi penglihatannya, sehingga mereka terhindar daripada kelalaian. Mereka selalu memanfaatkan semua yang Allah bagi. Ini kita nak bincang pada pertemuan lepas, yang mana mukmin produktif sangat menghargai nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, lalu menggunakannya sebaik-baiknya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, dan untuk ayat yang ke-109 Allah menyatakan bahawa orang yang murtad adalah orang yang akan rugi di akhirat nanti. Ya, maka kata Allah Subhanahu wa taala, la jarama annahum fil akhirati humul khasirun. Inilah orang yang merugi, tuan-tuan. Orang yang menjual agamanya demi dunia. Ini orang yang rugi. Ya, wa'iyadzubillah min zalik. Ya. So, sebagai mukmin produktif macam mana? Mukmin produktif adalah berusaha untuk menghindarkan kerugian akhirat. Mereka lebih memilih rugi di dunia dibandingkan dengan rugi di akhirat. Rugi di dunia boleh cari lagi ganti dia. Kita boleh berusaha lagi, kita boleh bekerja lagi. Kalau kita sungguh dalam bekerja, tuan-puan, Allah akan ganti. Allah jamin dah sebenarnya. Sekarang hadis Nabi, siapa yang meninggalkan dosa dan maksiat kerana Allah Subhanahu wa taala, Allah akan ganti dengan sesuatu yang lebih baik daripada itu. So dia yakin betul itu. Maka dia tak takut dengan kerugian dunia. Kerugian dunia pasti akan dibalas dengan lebih baik nanti. Tapi rugi akhirat, tuan-puan, tak boleh diperbaiki lagi dah. Inilah di akhirat nanti manusia akan minta balik ke dunia lain. Fa asaddaqa wa akum minas salihin. Aku akan bersedekah nanti dan aku akan beramal saleh. Konon ni kan. Tapi itu tak akan terjadi. Itu tak akan terwujud. Walaupun dibalikkan ke dunia ini berulang-ulang kali, yang namanya kafir, tuan-puan, tidak akan memilih keimanan. Dia akan sentiasa melakukan perkara yang kafir. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar dikukuhkan iman dalam hati kita. Dan tunjukkan kepada kita hidayah-hidayah
sehingga kita lebih mengutamakan akhirat, mengutamakan amal-amalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita terhindar daripada godaan dunia, habuan dunia yang sementara, dan kita akan istiqamah di jalan Allah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir pada majlis ilmu kita petang ini dianugerahkan keimanan dan keistiqamahan sampai ke akhir hayat. Amin amin ya rabbal alamin. Saya rasa setakat itu dulu perkongsian kita pada hari ini, yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu wa taala, salah silap daripada diri saya sendiri, kepada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya. Aqulu qauli hadza wastaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruh innahu wal ghafurur rahim. Tuan-tuan perempuan kasih sekalian, terima kasih tuan-tuan dapat bersama dengan saya pada petang ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.